Высоко над колокольней медный голос прозвучал. Чередой блестящих молний свод небесный отвечал. Крест внезапно осветился, и затем по куполам солнца яркий луч скатился, золотом покрасив храм. Облаков свинцово-серый ветерок рассеял дым, и покров небесной сферы выпал инеем седым. Иней, в хрустале сверкая, солнце блеском веселил, и в детали не вникая, мне виски посеребрил. Жапда пуры лийже эфирыште Марий Эл ТВ, тудым тема документарий гыч тӱҥална. Тачысе выпускнан темыжым «Посна тӱткыш» манын лӱмдышна. Студийыште Павел Ефимов. Кугу вӱдшор огеш лий, тыгай прогноз дене МЧС-ын виктемже палдара. Кызыт Марий Элыште шошо вӱдшор дене кылдалтше йодышым рашемдашлан ведомство-влак кокласе пашаче группым ыштеныт. Вӱд объектлаште могай ситуаций, тидым кечын гаяк эскерен шогат. Кугу вӱд дене кылдалтше лӱдыкшӧ кызытеш уке, туге гынат МЧС-ыште шижтарат. Вӱд ташлыме пагытлан ончылгоч ямдылалташ кӱлеш. Тидлан пӧрт воктене лумым, ийым, шӱкым эрыктыман, вӱд йогымо канал-влакым тергыман. А кугу вӱд толын лектеш гын, лӱдыкшӧ верыште илыше-влаклан вӱд ташлыме нерген СМС сувер полшым дене жапыштыже шижтарыман. Тений молгунамсе семынак Йошкар-Олан йӱдвел ужашыштыже верланыше 340 наре пӧрт эҥгекыш логалын кертеш. Кокшайскыште, Куярыште да Волжскыштат тыгай лӱдыкшӧ уло. Вашке Йошкар-Оласе уремлаште корным олмыкташ тӱҥалыт. Воскресенский проспект семын у технологий почеш Ураев проспект ден Петров уремым тӧрлат. Тыгак Строитель ден Карл Либкнехт урем-влакым капитальнын олмыктат. Тений Йошкар-Олаште корным олмыкташ, реконструкцийым ышташ да у корным чоҥашлан чылаже 300 миллион теҥге наре окса ойыралтеш. Эше 205 миллион теҥге окса федерал бюджет гыч толшаш. Марий Элыште илыше калык-влакын йӱлаштым, тӱвыраштым аралат да умбакыже вияҥдат. Йошкар-Олаште самырык-влакын тӱвыра фестивальыште эртен. Тушто марий, руш, татар, армян, таджик да моло калык шке культурышт дене палдарен. ПГТУ-што мемнан съемочный группына лийын. Татарстан, Таджикистан, Азербайджан, Марий Эл, Армений, Дагестан, Туркменистаныште шочын кушшо, а кызыт Юлтехыште тунемше студент-влакым иктыш ушышо фестиваль «Келшымаш кӱвар» маналтеш. Тудо шке лӱмжым сулен. Фестивальыште самырык еҥ-влак шке мастарлыкыштым, тӱвыраштым палымым да пагалымым ончыктеныт. Кажне национальность йӱлаш пурышо кочкыш ден палдарен. Марий – подкогыльо, татар – чак-чак, молдова – мамалыга ден. Менюшто лу калыкын кочкышыжо лийын. Садлан тиде кечын Юлтехын икымше корпусшо рестораным ушештарен. Вузышто тӱнямбал кӱкшытан фестиваль тений кумшо гана эртаралтын. Ты фестивальым эртараш Юлтехын студентше-влак темленыт. Тидлан ме лӱмын Келшымаш клубым почынна. Тӱвыра фестиваль моло вузымат тышке ушен. Тиде Маргум да Озаҥ оласе университетым. Тыгай фестиваль дене ме студент-влакым пырля ушнаш, шке тӱвыраштым пагалаш кумылаҥдена. Тыгак вес калыкын йӱлаж денат палыме лийына. Тенийсе пайремыш, мутлан, 60 участник да тынарак ончышо погынен. Тиде моткоч куандара. Келшымаш кӱвар фестивальым тӱрлӧ калыкын куштымашыже сӧрастарен. Тиде национальный тӱвыра фестиваль кум кече шуйнен. Икымше кечын Молдавий калык деч мастер-класс лийын. Кокымшын Таджикистан гыч студент-влак шке мастарлыкыштым ончыктеныт. А кумшын чыла национальность иктыш ушнен ончерым чумыреныт, куштымашым ончыктеныт, сылнымутым лудыныт да национальный вургемышт дене палдареныт. Мый Юлтехыште икымше курсышто магистратурышто тунемам. Тиде фестивальыште Татарстан Республикын представительже улам. Тӱвыражым ончыктем. Ме ӱдыр-влак дене кочкышым, сылнымутым, куштымашым ямдыленна, а мый Крым татар-влакын вургемыштым ончыктенам. Мемнан дене тыгай тувырым пайрем годым чият. Тиде вургем татар-влакын кас тувырыштлан шотлалтеш. Юлтехыште йот элысе студент-влак 23 ий гыч тунемыт. Тачысе кечын тыште 30 тӱрлӧ национальностян студент. Чылаже 300 наре еҥ шинчымашым налеш. Тиде СНГ-ш пурышо чыла элла гыч: Белоруссий, Украина, Азербайджан, Узбекистан, Киргизий, Казахстан, Туркменистан. Тыгак Индонезий да Непал гычат студент-влак улыт. Тугеже лектеш, тиде вузым Российыште гына огыл, тудын деч ӧрдыжтат аклат. А тыгай тӱвыра фестиваль Марий Элыште илыше вес калык денат палыме лияш йӧным ыштен. Тиде фестиваль студент коклаште эрта. Шуко йот эл гыч толшо студент улыт. Марийже, рушыжо, татарже. Вот ик ешышке ушнен, тыште мо капкаш пурмо годым унам кузе вашлийыт, таче студент-влак тидым вашлиймашке толыныт. И политехшат, и университетшат, татарский центржат, марий центржат. Вот тиде чыла пырля ушнен, мыйын шонымаште, тунам гына ваш-ваш умылымаш лиеш. И тунам гына мемнан илыш оҥайрак да чолгарак студент-шамыч илен толын, нуно кугу лийыт, илышке, пашашке тӱҥалыт пашам ышташ, и нуно умылат, что ваш-ваш кылым кучен, пырля ваш-ваш илен, ӱстелым поген, тунам гына мемнан илыш вораҥ каен кертеш. Таче Марий Элыште 11 наре тӱрлӧ калык ила. Тиде чот, очыни, шукыла чучеш. Вет ме вес национальностян еҥ-влакым шуен вашлийына, а тыгай фестиваль нуным ик верыш чумыра. Организатор-влакын мутышт почеш тыгай фестиваль ончыкыжым поро йӱлаш савырнышаш. Тугеже ме вес калыкын вургемже, кочкышыжо, сылнымутшо, куштымашыж дене книга да интернет гоч гына огыл палыме лийына, а тиде моторлыкым шке шинча дене ужын кертына. Оласе туныктыш виктемыште йочасадыш верым шеледаш тӱҥалыныт. Кызытеш льгота почеш путевкым налаш лиеш, а 2 апрель гыч тӱшка списке але уведомленийыште ончыктымо дата почеш пуэдаш тӱҥалыт. Тений сентябрьлан 3 ийым темыше йоча-влак чылан садикыш путевкым налшаш улыт. А изирак идалыкат пелаш гыч 3 ияш марте икшыве-влак нерген ойлаш гын, путевка кажне 2-шо йочалан гына логалеш. Туныктыш виктемын планже почеш тений путевкым 5000 наре икшыве налшаш. Йошкар-Ола уна-влакым вашлияш ямдылалтеш. Йӱла почеш апрельыште Марий Эл куштымаш рӱдерыш савырна. Кумдан палыме хореограф Михаил Мурашко 5 ий почеланде конкурс-фестивальым эртара, да тушко шке йолташыж ден коллегыжым, куштызо ден хореограф-влакым чумыра. Тидын нерген мемнан сюжет. Михаил Мурашко йолташыже-влакым ӱжеш тӱнямбал фестиваль-конкурсым Марий Элыште эртараш поро йӱлаш пурен. Тудо тӱҥалтышым 2007 ийыште налын. 4 ий жапыште Йошкар-Ола 4000 наре самырык куштызо ден хореограф-постановщикым вашлийын. Тений рӱдӧла ынде 5-мше гана куштымаш рӱдерыш савырна. Верысе ансамбль-влак, пошкудо регион да мӱндыр ола гыч толшо коллектив-влак черетан фестиваль-конкурсыш погынат. Тудо 2 гыч 5 апрель марте лиеш. Фестивальышке адак у профессиональный ансамбль толеш манна, тиде мемнан финно-угор родотукымна регион гычын манна, Мордовий республика гычын, Мордовий республикын кугыжаныш мурыш да куштышо Умарина ансамбль толеш. Вот. И тыгай традицийым кучашак тыршена. Кажне ийын, кажне фестивальышке угыч у коллективым ӱжаш тыршена. Молан манаш гын, тиде мемнан фестивальыште профессиональный ансамбль-влак кунам толыт, тиде шке шотшо дене любительский коллектив-влаклан мастер-класс семын лиеш. Организатор-влакын палемдымышт почеш тений мастер-класс-влаклан кугу тӱткыш ойыралтеш. Ӱмаште, мутлан, рӱдӧ Российыште илыше калыкын куштымашыжым тунемыныт гын, тений классический куштымашлан туныкташ тӱҥалыт. Тыгак Российын йӱдвел ужашыштыже илыше калыкын куштымашыж дене палдарат. Тидыже фестивальын программыжым пойдара. Тыгак ий еда вашталтше коллектив да у номинацият ойыртемалтше сыным пуртат. Тений, мутлан, фестивальын участникше-влак калыклан 12 тӱрлӧ куштымашым пӧлеклат, а ӱмаште гын 11 номинаций лийын. Тений фестиваль радамышке адак номинаций-влак коклашке пурталтын ик у номинаций. Кодшо ий пурталтын ыле вот тыгане номинаций фольклорный танец манна. Вот фестивальыште тыгане этнографический куштымаш-влакым куштышо коллектив-влакым приниматлаш тӱҥалына гын, тений эше ик у номинаций тиде шоу-танец. Вот. И садланак таче кечылан Россий кундемыште пеш шуко йоча подростковый коллектив-влак, кудыжо шкеныштын репертуарыште кучылтыт шоу-танец-влакым. Вот нунат тыгаяк йӧн фестивальыште шке мастарлыкыштым ончыкташ лийже манын, вот тыгай номинацийым пуртымо тений. Тыге 2 гыч 5 апрель марте Йошкар-Ола каныме рӱдерыш савырна. 2 апрельыште коллектив-влак номинаций дене келшен выступатлаш тӱҥалыт, а кастене конкурсым официально почыт. Тушто Марий Эл куштышо ансамбль ден Умарина мордва ансамбль-влак выступатлаш тӱҥалыт. 3 апрельыште коллектив-влак выступатлат, тыгак кастене Умарина ансамбльын концертше лиеш. 4 апрельыште гын коллектив-влак номинаций дене келшен выступатлаш тӱҥалыт, а 5 апрельыште сеҥыше-влакын гала-концертышт лиеш. Фестиваль конкурс сеҥымашын 10-мше идалыкше лӱмеш тӱвыра полатыште эрташ тӱҥалеш. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрын лӱмгече идалыкше шуко событийлан поян. Марий сымыктышым йӧратыше-влакым эше ик пӧлек вуча. 12 мартыште театрын сценыштыже марий драматург Миклай Рыбаковын пьесыже почеш шындыме «Тӱрлӧ мӱдыр» спектакльын премьерже лиеш. Ушештарем, Марий Элын калык писательже Миклай Рыбаков драматург семын 1930-шо ийлаште пашам тӱҥалын. 40 ий жапыште тудо 30 утла марий пьесым возен. Мо оҥайже, нуно тунамак икте почеш весе сценыште шындалтыныт. «Тӱрлӧ мӱдыр» пьеса мутлан икымше гана сценыш 1952-ше ийыште лектын. Теве ынде 34 ий гыч комедий уэш марий сценыш пӧртылеш. Тиде Миклай Рыбаковын пьесыж почеш шындыме спектакль тачысе жаплан, тачысе илышлан келыштарыме. Моткоч чот оҥай комедий лекшаш. Луктеш тудым режиссер Василий Домрачев. Вот тыгай мурымашан проекцийым кучылтмо, тыгай койдарчык сынан спектакль. Лайка тиде тӱҥ персонаж почеш тӱрлӧ мӱдырым толеш поян марий, кудыжо вот нуно тыгай бизнес планым чоҥен, ялысе калык дечын вот взнос шотеш оксам погат. Ну а кузе умбакыже мучашлалтеш, те вот театрыш толын ончен кертыда. Опер, драма, курчак да балет постановка-влак. 5 кече жапыште 12 спектакльым ончыктеныт. Рӱдолаште театральный Йошкар-Ола фестиваль мучашлалтын. Тушто эн сай постановка, артист да Марий Элсе театр коллектив-влакым палемденыт. Гран-прим тений «Лебединое озеро» балетлан Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театр налын. Сеҥыше-влак радамыште марий театр-влакат улыт. Театральный Йошкар-Ола фестивальым иктешлыме кас кок пачаш пайремле лийын. Ий еда эртаралтше тӱҥ фестивальым театр пашаеҥ-влакын тӱнямбал пайремышт кечын иктешленыт. Да эн сай-влаклан Йыван Карла лӱмеш национальный премийым кучыктеныт. Но тидын деч ончыч театр сымыктышым вияҥдымашке кугу надырым пыштыше-влакым чап лӱм дене палемденыт. Тыге Шкетан лӱмеш марий драма театрын сӱретчыже Сергей Таныгин, Марий Элын сулло художникше, республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерын артистше Анжела Мамаева Марий Элын сулло артистше чап лӱмым налыныт. Тиде мыланем вучыдымо куанле пӧлек. Ончыкыжым мыланем пашам ышташ полша, у рольым чоҥаш полша. Тенийсе фестивальыште кок театр чот ойыртемалтын. Тиде «Лебединое озеро» балет дене Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театр да «Айдеме йӧратымаш» постановка дене Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр. Шкетан театрын спектакльже мутлан икмыняр номинацийыште сеҥышыш лектын. Эн сай режиссур номинацийыште «Айдеме йӧратымаш» спектакльлан Алексей Ямаев, эн сай сценографийлан Сергей Таныгин, эн сай ӱдырамаш ден пӧръеҥ рольышто Людмила Казанцева ден Алексей Сандаков, кокымшо планан эн сай ӱдырамаш рольышто Маргарита Медикова палемдалтыныт. Марий театрын артистше Андрей Бусыгин «Сӧсна поминка» комедийыште Васлийын рольым модмыжлан эн сай пӧръеҥ роль, а Раисия Макарова Опой куван рольжылан эпизодышто модмо эн сай роль номинацийыште премийым налын. 15 утла, по-моему, курчак театрыште мары спектакль лийде. И кызыт мары йылме дене техени пьесым шындыме пеш, кузе маншаш, жюри пеш сайын аклен. И как явление меня так министр семене аклем. Мары спектаклем марла кутырышы йоча-влак, марий-влак ончышаш улыт. Йоча-влаклан марла шындыме кутко сӱан спектакльыште оръеҥым модшо Эльвира Лисицына курчак театрыште модмо эн сай роль номинацийыште палемдалтын. Драматический спектакльыште эн сай ӱдырамаш роль номинацийыште Любовь Купцойцева лауреат лийын. Тенийсе фестивальыште куд театр шке пашажым аклаш луктын. Курыкмарий театр мутлан «Салика» спектакльым ончыктен да актер ансамбль посна премий дене палемдалтын. А тыгай премийже тений икмыняре лийын. Тудым драматург Геннадий Гордеев, композитор Григорий Архипов, тӱҥалше драматург Дина Кораблева да молат налыныт. А гран-прим тений «Лебединое озеро» балетлан пуэныт. Тиде постановкым ончычсо дене таҥастараш огеш лий. Кызыт хореографий, трюк-влак вашталтыныт, икманаш, балет йӧршын весе лийын. Мемнан пашанам 2002 ийыштат теният жюри кӱкшын аклен. Тиде моткоч куандара. Но тиде уло коллективын, поснак артист-влакын тыршымыштлан кӧра. Балетыште эн сай партий номинацийыште Екатерина Байбаева ден Роман Стариковым палемденыт. Каласаш кӱлеш, Марий Элысе театрлаште кажне ийын 30 наре у спектакль шындалтеш. Тенийсе фестивальын афишыштыже 12 постановка лийын. Нуным Марий Эл да Моско гыч толшо критик-влак акленыт, эн-эн сайжым ойыреныт. Фестиваль мучашлалтын, лауреат-влакын лӱмышт пале. Наградым налше-влак коклаште мемнан телеканалат уло. Республикысе театр илышым жапыштыже да кумдан почын ончыктымылан 12-шо регион телепрограмма диплом дене палемдалтын. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем да чыла сайым тыланен кодам. Жапда поро лийже, таче мый тендам ӱярня тылзын 13-шо кечыжлан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Россий Федерацийын чемпионжо Валерий Ершовын шочмо кечыже. Тудо багги-кросс автомобиль дене Россий кӱкшытан таҥасымаште сеҥыше-влак радамышкат логалын. Шке жапыштыже кросс-авто фирмым Марий Элысе автомотоспорт федерацийым вуйлатен. Россий Федерацийысе тӱвыран сулло пашаеҥже Николай Иванов шочын. Ятыр ий тудо Марий кугыжаныш филармонийыште йӱк режиссёрлан пашам ыштен. Тазалык аралтыш пашаеҥ Александр Принцевын шочмо кечыже. Тудын ончычсо паша корныжо республикысе йоча эмлымвер дене кылдалтын. Кызыт тудо Йошкар-Оласе депутат-влак погынын председательже. Марий Элын сулло шанче пашаеҥже Татьяна Золотован шочмо кечыже. Кызыт тудо Марий кугыжаныш университетыште студент-влакым туныкта. Фольклорым шымлыме пашаште кугу специалистлан шотлалтеш. Тидын дене тачеш чыла. Сайын кодса!